Kau apa tahu? Kau apa tahu? Apa pun sebelum itu selamat datang. Selamat datang coach. Selamat datang. Kau kenal gak siapa ini? Mestilah kenal. Siapa? Raizam Shah. Okey. Assalamualaikum. Selamat pagi, malam, petang, depends on bila kamu tengok ini show. Bersama kami sekali lagi tentunya dalam podcast Katopod ataupun Kau Apa Tahu, di mana kita membincangkan macam-macam lebah, tiada lebah spesifik, tidak ada spesifik. Tidak begitu spesifik tapi realistik. Itu tagline dia. Okey. Dan kali ini kita bawakan yang orang bilang tu tidak asing lagi lah. Tapi bilang tidak asing lagi pun mesti ada juga yang tidak tahu. Kan Betul. bukan semua peminat olahraga. Betul. Tapi yang peminat olahraga, kalau kamu tidak tahu, saya pun tidak tahu apa mau cakap. Kita bersama-sama Rezam Shah Wan Sofyan. Terima kasih Coach Rezam, saya panggil dia Coach Raizam. Boleh panggil Coach Rezam, boleh orang pun panggil kadang-kadang Coach RS. Coach RS lagi? Iya. Apa lagi nama nickname? Nickname biasanya Coach Rezam ataupun Coach RS lah. Kalau di kampung dulu apa orang panggil? Kalau di kampung orang panggil panjang lah. Panjang ah? So, mungkin di kampung tuh kebanyakan orang kalau di Kniao tidaklah semua tuh orang tinggi-tinggi kan. Jadi nampak So kau antara paling tinggi lah. Tinggi antara saya punya kawan. Kau mau cakap Adnan kan ni? Pasal Adnan orang tinggi kau. Oh iya. Dorang panggil kau. Dia panggil saya panjang Panjang. lah. Oh, Terutama panjang. panjang lah. Dia panggil saya panjang. Okay. lah. Macam kau sengaja mau kasih malu-malu kawan bah kau tanya nama-nama kampung. Jangan kurang ajar. Last ni kau. Okay, saya tahu lah kamu tinggi-tinggi lebih kurang. Lebih kurang lah saya rasa. Lebih kalau mungkin berdiri mungkin saya tinggi sedikit lah. Dan tak kau fit, dia fat. Ui, body shaming. Tidak. Okay. Kau mau viral ke? Kau mau viral ke? Kau last kau ni ya. Kau cerita viral ni. Okay guys, Rezam Shah Wan Sofyan tentunya bekas, saya boleh cakap bekas sudah lah kan, pelompat pagar boleh negara. Lah. Sekarang saya sudah memang pun Retire bekas fully? lah, retire fully. Yeah. Okay. Alumni lah, Alumni. Alumni. Yang penting dia merupakan pemegang rekod kebangsaan bagi acara 110 meter lompat pagar, memecahkan rekod Nur Herman Majid yang dipegang oleh Nur Herman Majid selama berapa tahun? Selama 23 tahun kalau tidak silap saya. Dan dia pecahkan di Germany pada tahun 2017 bulan 5. 5. Pemegang rekod juga pemenang pingat emas Sukan C 2007, 2017. Yes, betul 17. Saya punya idol sebab saya pun lari hurdles. Betul. Dia pun coach saya. Saya pun lari juga dulu sekolah. Kau lari lompat pagar sekolah. Ya, sekolah. Lompat sekolah yang mana tuh? Belakang sekolah. Pagar ke? sekolah Pagar keluar. sekolah. Rumah hijau. Rumah hijau. Rumah hijau. Okay guys, Rezam dilahirkan di Keningau tahun 1988, betul? Betul, di 1998 di Keningau. Okay, mungkin Zam cerita sikit Zam. Ramai juga orang tahu, tapi ramai yang baru mau tahu. Macam mana you start as an athlete in Keningau? Siapa yang mendorong? Macam mana kau boleh Aku start? ingat dia orang Semenanjung Mula-mula tu? Ya. Pasal nama pun Iya, Rezam Shah Sofyan. Itu pun nama tu pun unik. Okay. Kenapa orang sebelum saya cerita background saya di Keningau macam mana saya start, mungkin orang selalu tanya, Rezam, kau dari mana? Dari Semenanjung kah? Orang Kelantan kah? Ataupun orang Kedah? Nama tu boleh lulus. Ada one lagi pelik, kan? ya. Rezam Shah, ada Wan Sofyan. Ya, Orang fikir saya ni orang Semenanjung, tapi sebenarnya bukan. Saya ni memang original Keningau dan original Sabah. Jati Keningau. Ya, Keningau di Jati mana? Keningau di Pasir Putih. Patutlah orang ingat Kelantan. Itu mungkin juga lah Keningau, iya. Tapi memang saya, bila saya tanya parents saya kenapa nama saya ada Shah, kenapa ada Wan. Wan, sebab memang parents saya bagi-bagi nama begitulah. Memang ada Rezam Shah and Wan Sofyan. So itulah dia. Tidak kaitan Tidak kaitan dengan orang-orang Wan Semenanjung nick lah. tiada. Tiada. And Tapi kebanyakan orang Semenanjung fikir saya ni orang Semenanjung. adik-beradik ada yang nama adik-beradik kau apa? Yang lain. Nama saya ada 7 adik-beradik, Okay. ada abang dan saya lah. Dan Okay. semuanya selepas tu 5 tu perempuan. Abang kenapa? Okay, nama abang saya Richwan Shah, Wan Sofyan, dan Rezam Shah Wan Sofyan. Lepas tu semua perempuan lah. Oh, So nama dua ni adik-beradik saya lelaki yang nama begitu. memang beliau dia ni atsi-atsi lah. Jadi saya kasih nama Dan beliau. kalau dengar nama abang dia pun memang tetap orang akan ingat orang Semenanjung. Iya, Betul. betul. So Sam, grow up in Keningau, membesar di Keningau. Saya memang besar di Keningau di Pasir Putih. So lahir pun di sana. So di mana datangnya minat saya ni berlari sewaktu saya kecil, apabila saya dapat tahu yang saya punya parents ni, ibu saya dan saya punya ayah lah memang bekas Atlet. pelari Ya, atlet betul. juga. Okay. Drama atlet Sabah lah. So di situlah timbul minat saya untuk menceburi dalam sukan olahraga ni dan untuk lebih mau try lebih bagus daripada saya parents lah. Abang kau Abang saya, adik-beradik saya
ataupun abang saya pun ikut lari juga, tapi tidaklah sampai ke peringkat yang tinggi lah. Kau paling Cuma- tinggi lah antara paling family. tinggi, saya paling tinggi. Dia abang saya dan adik saya cuma sampai peringkat di MSS Sabah saya lah, Okay. sekolah. Tapi background saya punya cousin dari saya punya saudara-saudara ni kebanyakan sampai mewakili Sugma lah. Ada yang mewakili Malaysia juga. Saya punya background kepada saya punya saudara-saudara, saya punya pakcik-pakcik apa semua kan kebanyakan juga pergi mewakili Sabah ataupun Malaysia lah. Siapa antara Sama uncle-uncle si hati-hati? kembar Fadila Basdir sama Okay. ada saya pun kurang sudah lupa nama siapa, Okay. tapi macam ada 2-3 orang lah. Ini semua saudara-saudara kau yang wakil Sabah? Pernah wakil Sabah, panggil wakil Sugma macam itulah. So background saya pun memang kebanyakan orang-orang Sukan lah. Alright. Satu kampung nih bang, kalau ikutnya macam kalau kau pergi kampung sana, kalau mau lawan lah kan, janganlah kita lawan. Oh ya, anak si Anu tuh mati lah kita kan. Iya, lebih kurang Janganlah kau mau begitulah. lawan pun yang ini Iya. lah kan, gitu kan. Memang So, itu salah satu saya punya background lah. Dan apabila saya hurdles. Saya mau tahu macam mana boleh hurdles. macam mana saya boleh lari hurdles ni? Apabila ada satu cikgu ni masa saya bersekolah di SK Pekan Kiningau, Kiningau. Okey, apabila dia jumpa saya. Dia Cikgu apa tu? Cikgu apa? Cikgu apa nama? Cikgu Kau ni bagi spot soalan begitu. Tidak. Kadang-kadang orang Bangga-bangga lupa. cikgu dia. saya kadang-kadang mau ingat yang Kuantam saya nama cikgu itu. Nanti kita edit. Okey, apa saya lupa sama cikgu ni. Kalau kau ingat balik nanti kau sambung, tak apa. Kalau saya Okey. ingat nanti saya akan sambung. Okey. So cikgu tu, Okay, so cikgu ni dia cakap lah, bapa kau dulu lari pagar. Okey. So why not saya try lari pagar Lari lah. pagar Jadi juga. okey lah saya try lah. Bila saya try lari pagar tu menang pula. Okey, menang di peringkat sekolah rumah-rumah. Dan bawalah ke peringkat zone, bawa sampai ke peringkat MSS Sabah di Labuan. MSS, MSD semua. Betul, sampai MSS. Tapi saya sampai situ dan saya kalah. Dari situlah saya betul-betul niat untuk lari pagar. Berpagar. Oh, dan from there memang kau spesifik inilah acara saya Betul, lompat inilah pagar. acara saya pagar dan seterusnya lah disambung oleh saya. Selepas saya tahun 2000. Okey, tahun 2000, selepas itu masuk 2001, barulah dilatih oleh saya coach lah, Coach Remy. So di situlah dia 2001 kau 13 tahun. Dari 13 tahun tu sampailah 2009 lah saya dilatih oleh Coach Coach Remy. Remy lah. So masa menang 2007 di Korat tu Coach Remy. Coach Remy yang ajar saya. Dia yang training saya lah. Muda time tu baru 19 tahun. Betul, 19 tahun Saya ingat. menang SEA Games dan Kasih kalah Ratidit kan? yes. So Kau kenal ke tu Ratidit kau Oh, angguk-angguk? kenal lah bang. Siapa? Kenapa? Atlet yang lomba lari, lomba berpagar. Dari negeri mana? Negara mana? Thailand lah bang. Kita buat kajian bang. So, dia. betul. So antara itulah yang paling orang bilang kan, macam saya lah kan 2007 tu umur saya 19, saya antara atlet saya menang SEA Games, first SEA Games dan saya muda. Pasal atlet paling muda menang SEA Games baru saya 19 Saya tahun. ingat saya tengok tu live Zam, dan bila mula-mula pun saya pun ingat kau orang KL, orang Melaya, dan bila saya tengok budak Sabah apa ni bang kuning. Because saya memang minat hurdles. Betul. Dan setiap kali apa-apa sukan lah Olimpik kah, SEA Games kah, memang itu antara acara. Bukan 100 meter saya tunggu, hurdles saya akan tunggu. Dan bila nampak kau lari, Malaysia menang. Bila tahu lagi Sabah ni, siapa dia ni? Pasal umur kita dah jauh. Betul. And then saya ingatkan sempatlah kita berlari zaman sekolah dulu, tapi kita ada 4 tahun beza. So okay, dia rupanya daripada Keningau dan sebagainya. Dan saya follow kau daripada 2007 tu. okay. Dan Teruslah bawa betul. Follow satu, nombor 2. Lepas tu rupanya saudara juga. Pandai mengaku. Teruslah tiba-tiba. Well, betul tu. Saya pun bila sudah okey lah, Faris dia dengan wife saya ni saudara. So bila saya kahwin sama saya wife Kau nak percaya? Okey. Aduh. Bila saya kahwin kan wife saya cakap ini Faris ni saudara. Oh okey, saya bilang saya baru tahu lah. Saya Kau memang ada saudara macam sebelah-sebelah bunga. Pengawan tidak. Okay Zam, so 2007 tapi kalau saya dengar story saya punya wife, Faris punya background pun dari segi family dia ada memang ada atlet lah. yang mewakili Malaysia banyak juga lah. tahu juga kita. Kita akan panggil Cuma lagi. belum Kita ni saya tidak nasib baik pasal kita pindik. Ya, Kalau tidak. Saya cuma satu saja. Mungkin after saya retire 2020 saya mau try lawan dia. Sama kategori emas tetapi belum ada kesampaian. Oh, janganlah. Saya mau bagi tahu Coach Rezam adalah coach saya bila saya lari Masters 2019.
first time saya lari lepas 20 tahun, dia coach saya dan saya menang emas time tu. Nih, kau ada. Sekarang ini manager Tidak saya. Lepas ni Tidak apa ni lepas ni kita datang teatrun training. Boleh petang ini. Untuk pengetahuan, dia ni saya punya manager tidak berbayar kalau di Atletic Big Masters itu di Singapura. Di Manila. Ya, kami akan terus berhubung nanti akan tanya tip-tip. Okay. Sudah jangan shock sendiri. 2007, saya jam-jam sikit lah kita tidak cerita semua salah sila. 2007 bila kau menang dalam 2007 tu dalam usia 19 tahun menewaskan antara giant of Southeast Asia, Ratidit. Apa perasaan kau? Kau percaya kah? Dan apa reaksi coach, orang sekeliling dan sebagainya? Okey, pada tahun 2007 saya rasa saya atlet junior, atlet junior dan atlet ganti. Sebenarnya actually pada tahun 2007 tu sebenarnya bukan saya yang pergi sukan si. Memandangkan Rabani injured. Kita ada tiga orang qualified, Rabani, Faiz dan saya. Dan saya ni rank nombor 3. Oh, dia tidak boleh hantar tiga-tiga terus? Dia tidak boleh mesti hantar salah tiga-tiga. satu walaupun dia mesti qualified. hantar 2 orang saja. Okay. So apabila Rabani injured, saya masuk. So saya pergilah SEA Games masa tu. Bila saya pergi dan saya ni yalah umur 19 tahun kan, Nothing masih tulus, muda. Nothing muda. tulus. Tapi saya punya fighting spirit tu kan memang saya masih muda. Saya mau menang SEA Games. Ini first saya punya SEA Games. Saya tidak mau saya difikir untuk mengganti. Saya mau menang. Saya stop kau di situ. Mentality kau time tu macam tu Saya mau menang Betul. Bukan yang macam tidak apa, saya enjoy dulu, relax dulu. Ada lagi masalah tidak? Tidak. Because saya masuk, this is my first SEA Games. Saya tidak mau saya dianggap saya ini pengganti. Saya mau masuk, saya mau menang. Saya mau buktikan saya bukan yang orang bilang calon substitute sajalah. Betul. Saya mau menang dan saya mau dalam fikiran saya mau menang dan saya mau lari bawah 14. By merit lah, bukan jawab pakai kabel ke apa anda. Saya Ordal saya tu pakai. Mana tahu kan. Dah lah. Saya bukan by saya qualified secara merit. Cuma itulah kita ada 3 orang qualified tapi in the end dia kena pergi 2 orang saja. Dan masa dia orang memang lagi bagus lebih sebelum masuk untuk betul lebih bagus. Cuma mungkin saya luck, satu injured saya masuk dan saya masuk dan saya menang sukan C itu. Saya menang 13-91 dan telah memecahkan rekod sukan C pada tu. Saya rasa wah, masa tu kan betul kan ni? Betul kan ni saya cakap. Ya. Goosebump saya rasa. Saya kalau cerita-cerita olahraga betul lah. Kalau cerita-cerita olahraga inspiring ni saya akan goosebump gitu. Lepas itu sakit perutku. Saya rasa saya tapi that day before lari kan 2 hari kah sebelum 2 hari, I think 2 hari sebelum itu event saya kan saya demam, saya sakit, saya pening kepala. Saya makan ubat, lepas tu kena buat kali. Saya pun atau mungkin cuaca sana pun tidak lain Thailand kan. Nervous juga kali kau. Semualah bercampur-campur lah. Satu pun nervous jugalah. Tapi apabila saya masuk track, apabila saya warm up kan saya tidak rasa macam sebelum tu kan saya rasa nervous, saya rasa takut. Tapi bila saya masuk track pada hari tu kan saya rasa macam lain. Saya rasa wah, saya mau menang, saya mau lari. Saya tengok di stadium lagi penuh. Lain. Tapi saya rasa hari tu kan rasa wah, saya mau menang. Memang hari saya ni saya rasa. Saya. Reaksi selepas tu macam dia cakap tadi. Semualah. Selepas kau menang sudah tu, pecah rekod lagi. Lepas tu macam mana kehidupan kau? Kehidupan saya macam yang saya rasa betul kan saya lari ni. Macam saya dalam mimpi je. Bila saya menang itu dan saya rasa mungkin ini hasil dari saya kerja keras lah ya, apa yang saya pay coach sebelum itu saya train dengan coach Remikan, apa yang dia ajar dengan saya rasa berterima kasih kepada orang-orang saya pay tim dari segi Maswa dengan tim Sabah apa semua tim Malaysia kan yang habis kejayaan saya tu saya fikir tidak akan tercapai without this team. Without the team from Sabah. So meaning support, walaupun kau seorang lari tapi it's a team effort. Orang nampak olahraga individu, tapi don't tidak nampak behind saya punya ni orang yang support saya dari segi mentality, dari coaching, dari Maswa, dari tim lah. Ini tim semua ni orang tidak pernah nampak. Guys, ini important message yang dibawakan oleh Rizam. Apa-apa kamu lakukan sekalipun kalau kamu berjaya dan sebagainya, macam mana pun kalau kamu tengok as individual, sebenarnya it's a team effort. Itulah juga dengan apa sih kita lakukan. Apapun yang kita buat kan, macam selama ni apapun yang saya buat kan, saya tidak akan berjaya without orang belakang yang support saya. Betul. Ingatan Rema. Saya selalu pegang ni dan saya selalu berterima kasih kepada orang-orang di belakang yang support saya. Termasuklah wartawan dan netizen apa pun semua. There's no negative and negatif saja. Negatif tu kadang-kadang turn into positif kalau kau ambil secara positif. Tapi waktu tu kan Zam, ada juga yang cakap macam yalah waktu kau terpilih kan kau macam kira ganti yang Zob yang cedera. Ada juga macam pandangan-pandangan yang sini-sini sewaktu yang itu tu.
Kau tak fikir so yang waktu-waktu. Masa tu mungkin saya masih muda. Saya masih satu saya tidak terfikir pun orang cakap-cakap. Tapi bila saya tengok flashback kan, bila saya tengok macam flashback orang komen-komen yang macam sekarang dulu zaman kita mana ada Facebook. Facebook baru start. Tidak. Belum ada So lagi. media sosial ni kurang. Jadi saya pun tidak terbaca. Tapi bila saya start ada Facebook, ada Instagram, orang saya baca juga tu orang cakap Rezam pergi sebab kenapa? Sebab ganti apa semua. Tapi bila saya fikir begitu, tidak sepatutnya cakap begitulah. Saya belum tidak tahu jalan cerita yang sebenarnya. Tapi kalau kau being positif, saya tahu kau positif, kau akan ambil itu sebagai saya akan buktikan. Akan buktikan balik next Dan competition. terbukti pun. Yes. Dan terbukti pun. Adakah yang ramai selepas kau menang tu mengaku saudara? Itu biasa. Itu biasa. Tapi saya itu perkara biasa dan saya terima sih. Ya, betul. Perkara yang baik. Perkara kan? yang baik, betul. Okey, itu baru satu cerita menang emas umur 19 tahun 2007 dan from there Rezam training di Germany, pergi wakili negara di Commonwealth dan selang berapa tahun dia perak Ratidit Betul. panas sama kau, dia bilang aku ndak kasih menang budak ni, perak last menang balik 2017 10 tahun kemudian. Tapi sebelum tu bang, dia patah tangan bang, ada aku nampak dalam. Kau mau kasih tahu kau ada buat research? Ya, mestilah. Okey. Itu sebelum menang 2017 kah? Itu selepas saya menang Selepas. 2017. Saya patah tangan tu 2019. Malaysia tidak Malaysia Grand Prix. Great. Malaysia Grand Prix 2019. Sebelum Manila punya. Betul, 31 hari bulan 3. Tengok lah. Boleh cerita mungkin Iyalah. perjalanannya lah kan. Ada dia punya Ada masuk arit besi lagi. ke tu? Ada masuk besi sampai sekarang masih ada besi lagi. Patutlah berat sikit sudah, sekarang susah mau dapat 13 ke bawah. Susah saya dapat 13, itulah sebab saya pencen. Berhenti gantung kasut lah. Okey, saja mau cerita. Okay. Training pengalaman di Germany bila dihantar, bila kau diberitahu yang okay Zam, you are one of dia ada untuk pengetahuan Tora, for you to be sent to overseas untuk training sebagai atlet. Dia ada kategori ni kan? Betul. Macam Rezam ni dia kategori elite lah kiranya. Betul, kan. yeah. So bukan senang kau mau pergi dan training di luar. Bila kau diberitahu yang okay Rezam, kau antara salah satu yang dihantar, apa perasaan kau masa tu dan macam mana pengalaman kau lah cerita? Okay, pengalaman saya pada saya dapat offer ni pada tahun 2009 lah. Okay. 2009 saya dapat offer, saya dihantar training di Jerman, di Leipzig. Saya rasa ini saya ambil ni peluang sebab ini bukan benda yang senang untuk kita dapat training di luar. So saya ambil sampai sana, saya rasa kini saya mesti buat betul-betul lah. Bila saya sampai sana dan saya buat yang terbaik lah untuk training. Berapa sana. lama di Leipzig? Berapa lama saya di Leipzig? Saya tahun 2009 sampailah tahun 2021 sebelum COVID. On and off kau akan pergi saya akan balik. end off saya akan pergi 6 bulan akan balik Malaysia, akan pergi begitulah pulang balik. Saya tidak akan stay sana juga sebab saya akan ada competition di Malaysia, di Asia. Kalau kita flashback kan, contoh from Keningau, daripada Keningau kira macam kawasan kira rural lah juga kan. Terus Leipzig. pergi ke Leipzig Jerman. Menyesuaikan diri tu macam mana? Sekejap bang. Menyesuaikan. Sebelum jawab kasih tekan dulu kita punya murah punya ni. Takut jatuh. Okey. Betul. Sponsor lagi ya, sudah minggu ketiga. Okey. Penyesuaian diri kau tu. It's good juga. Okay, bila saya kan dari Keningau. After saya habis dari Keningau, bila first saya sampai di Eropah ni pada tahun 2007. Tahun 2007 competition di Bulgaria. So masa kecil kita ada impian kan mau pergi negara putih, mau pergi Eropah, mau pergi Amerika. So bila saya dapat tawaran untuk training di luar negara 2-3 bulan di Bulgaria pada tahun 2007. First time tu pergi Europe? First time sampai pergi Europe 2007 kalau tidak salah saya. So saya ada 3 orang lah kami sini ya. Rabani, Faiz dan saya lah 3 orang. Tiga ni hurdler ni kan pergi sampai memang kami 3 top ni sekarang. So saya antara paling junior. Bila saya sampai di Eropah tu, saya sampai jadi mau landing itu saya rasa betul saya sampai di Eropah ni saya macam nangis lah sikit. Saya ingatlah di Keningau. Saya teringat saya from Keningau, from Pasir Putih. Saya ingat kan, saya boleh sampai begini jauh. Saya bilang kan, bila dia landing macam sedih lah sikit. Sebab sampai tempat yang impian saya kan, macam itulah. So itu pada tahun 2007. So 2009 tu yang saya training di Jerman tu, bagi saya yang saya tahu saya sampai sana saya akan belajar sampai Z, not just training, tapi saya sudah fikir saya mau belajar untuk coaching.
Okey. Saya belajar, training, dan dalam sama saya Ambil mau coaching orang punya ambil input. ilmu apa culture sana, macam mana Eropah ni dia sukan maju. Saya belajar apa yang dia buat, macam mana dia sukan boleh kuat, dia coaching, kan Germany sains sukan. Betul. Dia sains sukan di Betul. dunia. So saya sampai saya mesti fikir, mesti belajar sebelum saya berhenti, saya mesti belajar. Your coach was coach apa sudah? Coach Janme. Yang yang datang baru-baru juga last Yes, year kan? betul, You ada betul. bawa Rezam ada bawa pergi sini untuk dia mengajar coaching juga masa tu. So Janme ni dia antara coach yang bagus. Dia knowledge dia sangat bagus. Dia atlet ada menang Olimpik umur 2, banyaklah dia Euro Championship banyak. Dan dia sangat close lah Dia sama sangat kau? close dengan saya dan dia banyak ajar saya tentang Teknik dia apa bukan semualah. dia training saya, tapi dia ajar saya macam mana mau coaching dan macam mana mau develop atlet, young atlet. Kau dah rindu kampung sudah lah waktu tu. Rindu juga. Sebab bukan apa, kawan kami ada tu hari, kita pergi luar negara kan. Baru hari pertama cari makanan Malaysia sudah. That is the question. Betul. Saya punya kebanyakan kawan-kawan saya yang kawan-kawan Sifran juga. Bila orang sampai di Eropah, orang masih cari nasi. Oh, Kat betul. mana Dia nasi? mesti mau cari nasi, tapi mungkin saya ini tidak. Ya, ya. Saya boleh hidup. Saya tidak tanpa nasi pun saya okey. Keningau boy wah. Kau antar mana-mana pun dia punya Saya makan je asal yang boleh makan, janji halal lah orang bilang kan. So saya bukan juga jenis yang memilih lah. Yang penting okey lah, saya boleh hidup lah. Saya boleh survive di luar. Sebelum kita break, sebelum kita break, fast forward lah selama 10 tahun tu 2009 sampai 2021 kau bilang 10 tahun lebih, 11 tahun gitu. In between tu pun kau berkahwin dan ada masa yang kau 6 bulan atau 3 bulan DOA di Germany dan 6 bulan baru kau balik Malaysia. Kasih tinggal bini, anak semua kan. Macam mana your family punya Kau handle. Okay. situasi itu? So dalam situasi begini, I'm lucky lah sebab saya punya wife Ariana Idris memang dia Begitu sangat bah kalau selain kali sebut nama bini. Ariana Idris ni dia saya punya wife ni kan dia sangat supportive lah dan dia sangat faham. Dia memang sebab apa yang saya buat ni yang saya minat bah. So dia tidak pernah dia faham kayak pergi. Okay, walaupun saya Memang biasa bila dia kahwin kau dia tahu sudah yang okey memang laki saya ini. Ya. Saya kahwin pada tahun 2010 sehinggalah saya retire dia sentiasa support saya dari A sampai Z walaupun saya pergi competition pergi dan balik. So memang okey lah, dia faham lah dalam Faham benda tu lah. kita sudah bincang lah. Okey. Itu yang So itu ada yang story itu di yang, sini. Ya. Pillar di belakang tu. Macam dia bilang tu sangat-sangat penting. Walaupun walaupun orang cakap lepas kahwin mungkin performance akan down. Lepas kahwin performance, tapi saya buktikan. Lepas kahwin lagi dia pecah rekod. Yes, saya buktikan saya sudah kahwin, ada Kahwin. anak lagi tapi saya still boleh commit. Kawin lagi. Ya. Kawin lah yang belum berkawin. Cakap betul-betul bini tengok ni. Okey, Rezam Shah Wan Sofian, saya pasti ramai yang kenal, ramai yang tahu kalau kami ulas semua segala sejarah kemenangan dia, tidak perlu saya lakukan sebab ada di Google, sudah ramai atlet-atlet yang tahu. Tujuan kita bawa Rezam hari ini pun untuk inspire especially Sabahan anak-anak muda kita untuk kalau kamu mau kamu boleh dapat dari Keningau all the way to Leipzig all the way to Bulgaria. Ini contoh dia pemegang rekod kebangsaan. Okey, Zam, kita rehat sekejap. Lepas kita balik RS Athletic. Apa benda RS Athletic? Kau tahu? Kau apa tahu? Kau apa tahu lepas ni? Alright guys, kembali lagi bersama dengan kami. Saya Farish dan juga tetamu kita. Saya Farish. Kau Rahim. Saya Rahim Saya dan Farish. Faris Okey. dan juga tetamu kita Raizam Shah. Wan Sofian tentunya dalam dalam Kau Kau apa tahu. panjang sikit. Kau Apa tahu. Okey. Alright, tadi kita sudah cerita background. Yap. And then lepas tu lebih kurang 10 tahun orang bilang kehidupan sebagai atlet. And then Lebih. tiba-tiba 10 tahun lebih 10 tahun. di Germany. Betul di lebih Germany. kurang And then 10. lepas tu tiba-tiba macam senyap-senyap sikit. And then di KK wujud RS. Inilah warna dia. Mana-mana kau pergi kalau di KK budak-budak olahraga RS Athletic. Baju warna kuning RS purple. Athletic. So apa nih? Kita mau tahu tuh cerita di sebalik RS Athletic. Okay, RS Athletic ni dia punya full name Rezam Shah Athletic Club. Saya ingatkan Rahsia Sinta. Mana tahu tiba-tiba kan Rahsia Sinta Athletic. Ataupun ready for run or ready for race. So, Tapi RS Athletic, Rezam RS Shah Athletic Athletic. Club ni ialah Rezam Shah Athletic Club. Okay. So itu dia punya full name lah. Yeah. Dan bila kau cerita,
kira macam tempat budak-budak untuk belajar pasal lari kah? Ya, RS Athletic ni saya wujudkan pada tahun 2022 lah, selepas saya retire daripada National Athlete. Saya betul-betul retire. And then actually 2021 saya sudah fikir. Sebab 2022 tu memang saya mau retire after SEA Games. After SEA Games saya bilang saya retire, tapi benda ni saya sudah fikir 2021. So after retire saya akan buka klub RS Athletic Club. Kau last SEA Games 2022. Actually SEA Games 2021, tapi yalah kita ada masalah COVID apa semua kan, diancak pergi 2022. Adakah kau kecewa kau tidak dapat mengalahkan pelari daripada Filipina itu selepas kontroversi 2019 tu? Agak kecewa. Saya terus terang memang siapa tidak kecewa. Setiap atlet yang ingin retire di usia yang umur saya 34, saya mau retire. Semua atlet dia akan mau yang satu bilang performance yang before dia retire bahkan kena manis. Tapi saya tidak dapat delivery itu medal untuk Malaysia. Memang saya kecewa. Sebab mungkin satu faktor dia mungkin umur lah, dan kedua saya mau bersaing sama atlet yang muda. Yang macam saya ingat, bila saya ingat flashback balik, time saya muda, begitulah. Saya fire tu, api tu, mau kasih kalah atlet yang senior memang membara-bara. So saya faham bila saya di umur 34 tu, begitulah yang orang-orang muda ni untuk kasih kalah yang atlet. Okey, jadi maksud dia kalau masih menang gold medal lepas tu. Ini sebelum wujud lah RS Athletic. Selepas tu kau memang inilah ni. Lepas ni memang menang ke kalah ke, kau memang akan memang RS Athletic. Memang saya sudah rancang macam saya cakap tadi 2001 saya sudah rancang. This is my last SEA Games. This is my last for National Athlete lah. So saya menang kah, saya kalah kah, saya retire dan saya wujudkan saya punya academy ataupun saya punya club RS Athletic Club untuk mungkin saya terus terang sini, saya punya impian ni mau pergi Olimpik. So saya punya impian, I pergi SEA Games, I pergi Commonwealth Game, Asian Game, SEA Game, World Championship, Commonwealth Game, apa whatever saya sudah pergi dalam sukan di dunia ni. Cuma satu saya yang tidak pergi is Olympic. So 2021 tu saya sudah fikir, saya berhenti, saya retire, saya wujudkan RS Athletic Club. Saya mau dari klub saya ni yang atlet saya sendiri yang wakil pergi Olimpik. Lagi bola aku kalau cerita-cerita gini. Aku tak boleh kalau cerita gini. Because storyline dia bagus. Kau tahu, okay, I wouldn't say gagal, bukan gagal. Kurang berjaya lah untuk layak dalam sebagai atlet di Olimpik. Tapi instead of saya give up, tidak, saya mau wujudkan something supaya saya mau antar budak saya untuk wakil Malaysia untuk pergi Olimpik. Itu okay. Saya tidak pergi Olimpik, tapi when I retire saya fikir tidak apa saya tidak pergi Olimpik, tapi saya mau budak saya dari klub saya ataupun dari prodis dari saya. Dia ulang 2 kali dia cakap. Kau tahu berapa penting gak tu? Itu impian saya sebagai coach sekarang. Mungkin impian saya sebagai atlet sudah tercapai. Mungkin tidak tercapai 100%, maybe 90%, 10% tu kurang. Tapi hopefully bila saya masuk coaching ini, saya akan capai impian saya. Mungkin salah satu atlet saya akan pergi Olimpik. InsyaAllah kami aminkan di sini. Dan retire and then terus transition tu daripada atlet kepada coaching. Mungkin saya rasa mungkin bagi orang lain mungkin susah, tapi mungkin saya tidak susah sebab saya dalam bidang olahraga ni cukup lama. Saya kebanyakan kita tengok Rafli dalam atletik ni di umur 24, 25 orang retire bah. Bila dia mau, bagi saya umur 24, 25 ni atlet ni kan, dia itulah prime diorang. Tapi diorang sudah give up. Diorang give up. Tapi saya umur 34 masih berlari, 31 masih, 32 masih berlari, dan 34 tu baru saya boleh. So ilmu yang saya dapat, experience yang saya dapat, semua saya sudah belajar dari saya coach. Bila saya retire jadi coach, saya rasa macam senang sebenarnya. Tapi Zam, ramai atlet juga yang macam yang Rezam bilang yang ada pengalaman semua. Tapi ada di antara atlet yang dia tidak berminat. Betul. Dia sudah retire. No, I don't want to get involved anything anymore with athletics. Betul. Kan? Banyak. Macam Rezam tadi dia cerita. 10 tahun lepas bila dia start di Germany, dia sudah fikir not as an athlete, as a coach juga. Yes. So adakah memang sudah lama juga dalam hati kau bilang retire saja, I want to contribute back by doing coaching. Betul. Bila saya sudah fikir, masa saya 2000 saya start dari Jerman, saya fikir, saya after retire, saya berhenti dari atlet, saya mau terus jadi coaching. Benda yang saya buat saya minat. Apa yang saya boleh buat? Dari kecil umur saya 11 tahun sehinggalah saya 34 tahun, saya habiskan separuh saya hayat di track, Pak. Di track. Jadi ini real sah?
di track. Saya pagi bangun turun track, bangun tengah hari balik petang datang track. Itu so, why not? Saya apa tu? Saya retire continue saya pakai Continue itu. saja. Saya Betul. tidak perlu buat benda sebab dalam anu kan saya buat benda yang saya happy, saya suka. Zam, ini yang Bukan ada paksaan pun. episod lepas kami ada juga bercerita-cerita tentang brain drain di Sabah ini, kekurangan macam ialah tenaga-tenaga berfikir yang baik, tidak semestinya daripada segi akademik, Betul. daripada segi sukan juga. Betul. Dan Rezam adalah contoh terbaik, seorang atlet yang menyumbang kepada bukan saja Sabah, negara, dan dia tidak mempersiakan experience dia itu dengan meneruskan lagi. Dan kita perlu lebih banyak orang-orang seperti Rezam, not just in athletics, in sports, tapi in apa saja di negeri Sabah ini sendiri. Instead of kau like, sudahlah, malas lah aku mau buat benda aku lah. Sama lagi satu bang, kadang-kadang benda-benda Jangan begini kau panggil aku atlet. abang. Okey, boleh. Okey, boleh. Encik. Farid. Itu nice. Macam-macam. Ramai yang di KL lah pusatnya kan. Dan lepas tu mungkin selalunya dia di tempat tu dulu, ini macam after 10 years or 15 years lepas tu baru. Which is tidak salah, mungkin pilihan dia orang, tapi Tapi Rezam pilih untuk ke Sabah. Ke Sabah. Di Sabah. Memang Sorry, Rezam ada kena terima offer kah dari MSN kah mana kah? Yes. okay, Itu maksud saya itu tadi. soalan bagus. Memang bagus. Soalan tu pun memang hot. Even semalam pun saya jumpa pun orang still mau offer saya untuk pergi Semenanjung. Okay. After saya retire, memang saya dapat offer untuk jadi coaching di KL lah, untuk national athlete apa semua begini sana lah untuk pelapis ke apa. Tapi saya punya keputusan, saya stay di Sabah. Saya mau kasih atlet Sabah. Demi lencana di dada. Yes, untuk negeri Sabah saya sanggup berkorban. Walau macam mana pun diorang offer saya di Semenanjung, kau mau, kau datang Sabah. Itu dia. Orang Semenanjung mau hikmat saya, you come to Sabah. The true spirit of being a Yes. Sabahan. Dan Sebab saya memang akan naik orang-orang Sabah. dan there is nothing wrong with that, sebab ramai saya talent kita Betul. yang bagus-bagus pun di Betul. sini. Kita Banyak. produce national athlete yang ramai yang bagus pun. Banyak kita mau punya banyak atlet di Sabah ni besar. Betul. Kita banyak atlet yang kita macam sekarang macam saya wujudkan Aris Athletic Club ni. Sekarang Aris Athletic Club ni sangat membangun sebab dari pembangunan akar umbi banyak. So kita akan cari. Saya ada atlet berapa? Saya ada 100 Berapa sekarang? lebih. Sekarang saya ada 100 almost 200 atlet Aris Athletic ni. Ada satu orang yang nama Aiden kan di situ kan? Yes, itulah anak Faris. Anak saya antara pioneer, okay? Okay. Awal. So macam anak Faris pun dia train dengan klub saya. Okay, train dengan saya. So kita ada banyak pembangunan dari umur 6 tahun, 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun sampailah kategori high performance. Kita ada kid atletik, kita ada performance, kita ada high performance. Masters pun ada yang lebih Masters umur. pun ada, betul. Iran okay. Saudara, harga-harga saudara. Okay. Yes. So about the Yuran pun ni. Ini pun saya mau cakap juga lah Kongsikan kepada coach-coach di luar. Kita sekarang kalau mau coaching kena yuran lah. Ya, betul. Paling betul. penting. So, bukan apa. Bila free, kadang-kadang parents ni free juga. Tidak perlu antar lah. Besok kasih antar, lusa Saya satu setuju. bulan, satu komitmen tu tidak akan datang. Tapi berbanding kalau kita berbayar, komitmen atlet akan datang tu, dia akan datang hari-hari sebab dia tahu benda tu bayar. Dan saya cakap dari perspektif parents saya tidak kisah untuk memberikan bayaran dan membayar, dan bila saya tahu apa yang Rezam RS Athletic berikan is sesuatu yang level yang baik, you know. I know saya mau anak saya capai sesuatu yang baik dan I don't mind in investing. Betul. Sebab apa yang saya fikir, dorang tidak boleh beli saya punya experience, dorang tidak boleh beli saya punya pengalaman macam mana yang saya setuju. penat saya, macam mana saya berlari, macam mana saya punya penat. So kau mau training under club saya, kau mau saya punya coaching, you have to pay. Macam Usain Bolt bilang. Yes. Bang, macam Usain Bolt bilang, dia bilang kau nampak saya lari 9. Dia cakap Melayu. Dia cakap dong pakai AI. Kau petawo. Dia pakai AI. Dia bilang yang orang nampak saya berlari 9.58 saat. Betul. Tapi orang tidak nampak yang saya behind. training berapa jam, berpuluh jam tu. Saya berpanas, saya berujar, dorang tidak nampak behind seseorang atlet ni. So kau mau training saya, kau mau guna hikmat saya, kau kenal lah. Kita bukan, it's not about the yuran. Kita mau dia datang
Supaya coach ni kadang-kadang kan coach ni kan dia mau datang, kau datang hari-hari itu Betul, saja. Betul. Okay, coach. Saya stop coach sekejap sebab kita punya sound masih cap ayap. Jadi boleh masuk dan berteruskan. Okey kah? Okey. Okay, coach. Macam mana budak-budak ataupun parents di luar sana mau join RS ni, coach? Di mana dorang boleh contact? Okey, kepada parents ataupun atlet-atlet ataupun siapa-siapa yang di luar sana ingin join RS Athletic Club. Dan tidak semestinya diorang mau jadi atlet pun kan? Tidak semestinya dia mau jadi atlet. Dalam CP Club ni tidak semestinya jadi atlet. Dia boleh untuk gaya hidup sehat, untuk kalau mau untuk kita mengisi lapang untuk supaya tidak melepak ataupun yang jumpa kawan yang tidak tentu gaya. Tapi kalau di kelab saya ni dia banyak. Kita boleh pilih sama ada kau mau pergi high performance ataupun kau just untuk kesihatan casual pun boleh. Dia mau masuk Kita makan gaya hidup lah. Ya. Macam mana Zam? Macam mana mau join? So kalau mau join CP Club, bolehlah cari di Facebook kami RS Athletic Club ataupun IG RS Athletic Club. Yes. Kenapa kau gitu-gitu? Kau ingat ni zaman SMS kan? Kau ingat ini Afundi? Aduh. So bolehlah cari kami di platform ni lah, platform Facebook ataupun IG lah. RS Athletic. RS Athletic. Okay. Ya. Ataupun RS Athletic. So boleh carilah. So kita akan cubalah. Cari color dia orang ini saja tu. Okey. Yeah. Ni. Okey. Next question adalah ataupun sekejap lagi saya mau tanya pasal future. Kau sudah cerita pasal you as an athlete, RS Athletic. What do you want to achieve in the future in terms of yalah coaching kah, RS Athletics kah dan sebagainya. Jangan jawab sekarang. Okay. Apa? Aduh, tadi nak mau tanya sekarang baru tu. Okay. Semuanya dalam Kopat Tahu. Alright guys, kita Oh, itu apa? Ambil. Ya. Alright guys, kembali lagi bersama dengan saya Rahim. Saya Farish dan bersama kami di studio adalah pemegang rekod kebangsaan 110 meter lompat berpagar Raizam Syahwan Sofian dalam Kopat Tahu. Dan di sebelah beliau adalah bekas pelontar peluru negara. Tidak. Tiba-tiba kan? Kenapa? Makin meriah sudah kita, Rezan cakap tadi kalau yang 14 ni dia bilang kau panggil si Wan, dia bilang. Wan, coba perkenalkan diri siapa yang Cik Wan ni? Wan juga. So nama saya Rizwan, tapi bukan bekas atlet lontar peluru, bekas atlet sekolah juga. Okey. Tapi bermula dengan lompat tinggi, baru ke sprinter. Sebenarnya. Kenapa kau senyum bila kau jawab sprinter? Kau senyum tengok dia. Macam kau Rumah jauh juga kan? Merah dulu. Okey. Tapi dulu masa sekolah lebih aktif pemain bola lah. Sebab tu di atletik ni kurang sikit orang kenal. Tapi di bola pun orang tak kenal juga. Wan, tapi memang kalau sprinter ni kan, bila sudah retire kan, memang terus malas. Terus lontar peluru orang ingat kan? Ya, ini pun bakal. Janganlah. Saya tunggu lagi berapa bulan sebab dia pun macam malas sudah dia mau jogging. Dia bukan apa sebab kau training 20 tahun, 15 tahun kan, all out dari pagi ke petang, looking fit and ripped. Tiba-tiba sudah macam sudahlah, malas, betul kan? Bila sampai satu masa dia yang saya habis sudah untuk career bersukan atau malas sudah bersukan. Dia akan start, kita makan, tapi dia tidak pengeluaran. Jangan ikut, ini cakap saja, jangan ikut. Tapi proses gaya hidup sehat tu kita masih cuba juga lah untuk umur kita panjang. Aku rasa dia jahat dia ni kau tahu apa bang? Apa? Sebab bila kita sudah biasa dengan kehidupan atlet sebelum tu, kita macam tahu kalau naik sikit pun tidak hal nanti kita boleh tahu juga lah. Sudah turun. Itulah permulaan dia. Nanti boleh juga start balik jogging. Tapi macam dia bertahun, kenapa macam bukan kurus? Wan, saya ada nasihat. Kalau untuk yang begini kawan-kawan, ada nasihat. Kalau yang sudah malas mau training apa semua tapi masih mau kurus, putus cinta. Tidak, okey sudah. Wan, coba perkenalkan diri. Apa you punya role di RS Athletic? So nama saya Rizwan bin Abli. So saya di dalam RS ni selaku nombor 2 lah, timbalan presiden untuk RSC dan partnership juga untuk RS branding lah. RS branding. Gitu.
Okay. So tapi sebelum saya join RSAC ni, saya seorang presiden juga untuk kelab olahraga dari Lahadatu, Alangkas Athletic Club. Oh, you with Alangkas before. Betul. So saya dengan ada satu orang kawan juga coaches yang bangunkan Alangkas Athletic ni di Lahadatu lah dalam olahraga juga. Which is kawan Rezam juga, si Coach Errol. Pergi sinilah, janganlah kau di sana. Itu kan. Bayar lebih sikit. Tidak juga. Okay, macam mana saya boleh involve dalam RS? Okay. So sebelum ni saya aktif dengan Alangkas. Okay, saya start buat competition yang first kali 2022. ASC Relay Championship. Okay. So time tu saya create benda ni untuk macam mana saya bantu naikkan balik olahraga ni. Sebab time tu kita sudah dibuai dengan ini atlet-atlet sudah dibuai dengan e-sport. Yes, betul. Okay. Even until now pun betul. So dari konsep e-sport tu saya tengok macam mana mau tarik ke dalam olahraga. Balik ke so physical. time tu saya create the ASC Relay Championship dengan menawarkan wang tunai lah sebagai tarikan dia. Dan kami buat di Penampang dan pada masa tu RSAC antara klub yang ramai untuk betul antar atlet. So attraction dia tu ada sambutan. So maksudnya sebenarnya ada pasukan, ada demand sebenarnya. Tapi macam mana kita mau aktifkan ataupun kita amplifykan dia lagi besar lagi. So dari situlah mungkin Rezam nampak dia macam dalam kerja untuk olahraga ni ada passion dia. Betul. So dari situlah kami start kupi-kupi. Okay, so join RS begini untuk management. Saya lebih kepada management. Okay, sebab kalau coaching bagi saya sudah terlampau ramai coach. Betul. So tapi kita boleh buat coaching juga, no problem. Betul, boleh. Saya ada juga sport science level 1 tapi saya belum ambil untuk spesifik sebab bagi saya too much coaches sudah dalam Sabah. Tapi yang kita kurang adalah management. Betul. Sebab kalau kita ramai coach tapi tidak backup ataupun tulang belakang management, sesuatu klub tu pun tidak akan membangun. Betul itu yang sangat penting. Macam dia bilang lagi kembali tadi, tulang belakang di belakang ni. Sekejap kalau saya beli pas kepada Rezam. Zam, betul ke apa yang Wan cakap? Betul. Macam kau sudah rehearse ni. Bagi saya Why? Okay, first bila you approach dia. Okay, saya approach dia, saya cakap saya jumpa dia. Okay, saya jumpa Wan. Jom join RS Athletic Club, join saya punya club dari segi management sebab saya perlukan dia perkhidmatan dia. Memang dia dari segi management dia memang TikTok. Dia memang orang boleh buat di kerja lah management. Sebab saya tidak boleh harap saya satu orang. Because saya juga coach, saya juga management. Tidak boleh buat. Sebelum tu kamu sudah memang berkenal lah. Memang sudah berkenal. Community athlete ni mana sana-sana tahu juga. Tapi ini saya setuju dengan Rezam. Bila saya hantar Aiden first time setahun 2 tahun lepas, dialah coach, dialah buat jadual. Video tu dia juga. Semua lah dia time tu. Kalau boleh dia semua dia. Tapi itulah management. Betul. So saya cakap kita kena perlu tulang belakang ni kena perlu kuat. Kita even not saya bukan club, even kau coach pun kalau kau handle satu orang saya memang kau tidak dapat handle dengan kerja hakiki dengan kerja ni. Kita kena ada orang belakang yang bantu, kita akan involve semua orang belakang. Itulah sebab saya buat jom join RS Athletic Club, kita buat, kita kasih maju sukan di Sabah ni, kita tengok apa yang kita boleh buat. Satu kali approach terus bila saya masuk dalam tim saya terus lagi memang kami kepala dia satu kepala. Kalau satu kepala, so apa yang kami rancang mesti akan jadi. Itu penting. Itu saya setuju. Yeah. So we need that kind of orang bilang tu chemistry lah dalam apa saja kita buat untuk amplify dia kasih lagi besar, kasih lagi berjaya. Dan coach saya pasti juga di antara klub-klub olahraga di Sabah ini macam RS sendiri pun tadi di luar kamera kami bercerita kita ni bukan bersaing sesama sendiri kan coach. Betul. Kita ni sebenarnya we are here to complement each other. Betul? Yes, mungkin kalau ada orang di luar sana yang mengatakan yang kewujudan RS Athletic ni macam kira kacau dia orang punya periuk. Ada klub lah, ada yang bertambah-tambah jadi semua kasih ramai-ramai saja atau macam mana? So untuk community sebenarnya benda ni pun bila kami bermula dengan beberapa klub lain juga, kita ada juga yang sebelum ni lebih sudah bermula awal. Contohnya macam Buaran Athletics, Beruang Club, Sport Club. So dorang antara klub-klub yang awal, pioneer lah, lama. Pioneer yang buat kejohanan, yang membentuk klub untuk atlet berlatih. Cuma itulah dari klub-klub ni kita sentiasa akan belajar apa yang kurang, apa yang
perlu kita improvise. Oke, supaya sebuah klub tuh menjadi lebih membangun. Oke. Nah, so dari kekurangan tuh kami try implement dalam RSS ini. So macam saya cakap Rezam tadi, Zam, kau punya atlet nih ramai, crowd kau ramai. Tapi bila kau tidak management, one by one nanti akan hilang sebab kau tidak dapat manage kau punya KPI. Saya setuju. Sebab kau satu orang, kau ada 50 atlet, macam mana mata kau untuk 50 orang tu kau dapat jaga. Okay? Lepas tu management punya kerja lagi, kau tidak akan tatur. So satu masa dari bagus dia akan jadi tidak bagus. Kita tidak mau parents akan fikir ini buat duit saja ni, dia bukan peduli Yes, atlet betul. kita. Ya, itulah antara advice saya pertama juga untuk dia, untuk yakinkan dia management tu penting sebab dia sudah ada nama, dia sudah ada crowd yang bagus untuk parents ni menerima atletik. Adakah juga yang fikir macam kau cakap tu? Saya fikir Kau yang fikir juga. kalau aku sebagai businessman. Tapi aku tahu, sebab aku tahu bila aku hantar, dan Rezam adalah jenis masa tu ya, sebelum mungkin Coach Wan masuk semua. Dia walaupun dia seorang masa tu, tapi dia tidak akan buat perkara tu berlaku. Sangat prom dari segi jadual. Coach, bila jadual keluar malam ni keluar. So dia jaga. Tapi saya tahu kalau dia teruskan sendiri, dia akan burn out. So I think ini antara management yang baguslah, decision making untuk kita tambah lagi untuk penambahbaikan. Betul. Dan saya pasti penambahbaikan ni akan terus dilakukan. Betul. Okay. Sebab sebenarnya konsep athletic club ni ataupun training untuk atlet ni, konsep dia sama dengan tuition dalam akademik. Okay. Saya mau orang faham sebenarnya benda ni simple, tapi kadang-kadang benda yang baru orang tidak pernah terfikir lagi. So konsep dia sama. Kita antar anak untuk tuition, untuk akademik dia jadi lebih bagus. So klub olahraga ni konsep dia pun sama. Kita open dengan knowledge coach-coach yang ada ni untuk anak dia training. Kenapa dia perlu training? Mungkin untuk dia improvise dia punya kepada high performance. So ada juga parents yang hantar untuk budaya hidup anak dia lebih bagus, sehat, sosial. Betul. Tidak bergaul dengan orang yang salah atau membuang masa. So itulah apa yang athletic club ni buat sebenarnya. Kita bantu dia dengan lebih proper. So itulah bila RS sudah start, memang ada klub-klub lain ataupun persendirian yang akan anggap RS ni try monopoli. Tapi sebenarnya tidak. RS ni kita target is sebagai satu community pertama yang kita try tunjukkan dari pelbagai faktor tu teratur. Macam dari team coaches, management. So benda yang baik ni sebenarnya kita harap diikuti oleh klub-klub yang baru mau start atau sedia ada. So kita bukan cakap kita mau menunjukkan yang RS ni pandai dia semua tahu. pun dia yang betul, tidak. Kita create kadang-kadang apa yang RS kita wujudkan tu adalah benda yang harapan dari coaches ini. Dorang harap anak dia boleh berlari, ada competition, coaches perlu ada kursus, begitu. So kita bina benda tu sebenarnya dari apa feedback orang juga. Dan saya boleh katakan for the past one year plus ni, 2 tahun ini kita sering nampak RS come up with competitions dan activity yang seperti apa Coach Wan katakan tu lah. Macam mana you guys punya relationship dengan persatuan? Adakah mereka ini macam RS ada membantu, dan macam mana mungkin Coach boleh? So bila RS sudah bermula 2022, lepas tu sebelum ni pun kalau pasti pas 2021 pun persatuan digantung. So di take over oleh MSN. So diwujudkan semula pada tahun yang sama dengan RS, diwujudkan 2022. So hubungan tu blessing, dorang bless. Pemulaan tu cuma itulah klub ni dia tidak bernaung secara terus kepada persatuan induk. Kita ada persatuan daerah masing-masing. Cuma benda ni mungkin baru yang nampak dia agresif pak. Klub ni lebih ke depan. Betul. So mungkin biasalah untuk kadang-kadang kita kritik persatuan tu untuk sebab kita tidak nampak apa yang dorang buat, tapi bukanlah sebenarnya kita kritik tu untuk jatuhkan dorang. Sebab klub pun tetap bernaung di bawah persatuan daerah, dan kita memang sentiasa terbuka untuk support persatuan kita ni dinampak
buat kerja Kita dan mau improve bersama-sama. Betul, We betul. want the community, the environment to improve. yes, Kan, betul. betul. Sebab persatuan ni kepala kepada kelab juga. So tanpa persatuan punya progression yang bagus, kelab pun satu masa nanti akan down lagi. Jadi macam sekarang this year sudah masuk penggal kedua untuk persatuan. So kami nampak sudah persatuan start atur Perjalanan pelbagai tu lah. perjalanan dorang. So RS pun dengan senang hati kalau ada mau involvekan RS, kita akan Bantuan support, fully dan support. sebagainya. Sebab macam saya cakap tadi, persatuan adalah kepala utama kepada bidang sukan ni. Okey. Maksudnya tadi bila ditubuhkan secara resmi 2022 sudah tentu cabaran terutama sekali dari segi fasiliti dan sebagainya kan. Betul. Dan hubungan dengan persatuan sudah tentu sedikit sebanyak mempengaruhi benda ni ataupun macam tidak ada masalah. Bila dia cerita facilities tu saya teringat. Kadang-kadang kita pergi stadium Likas lah. Yes, Misalnya yes, ada yes, betul. training sana kan. Banyak ramai tu kalau hari Rabu tu kita tengok macam Ya, mana. okey. Itu challenge Ya, tu antara ya, challenge-nya. Betul, kalau buat bahas sekarang ini, kalau hari Rabu sejak stadium Likas tu macam party orang bilang, macam Macam ada party. Sabah main. Macam Sabah FC ada main. pertandingan, macam dalam track tu, lorong 1, lorong 2 Betul. kosong, lorong 3 Betul. kosong. Memang pack betul dengan RS Athletic, dengan Wednesday Run, lepas tu dengan Beruang, dengan Paragon, dengan orang-orang luar training. Memang saya tengok, wah ini party di training. Betul, Tapi betul. walaupun macam itu, saya suka, saya nampak wujudnya satu culture. Ini orang sikap positif begini. Culture You orang don't bilang kan, see that as negativity yes. tapi benda yang bagus. Some orang, orang kebanyakan orang ada seorang kan dia nampak, dia tidak suka. Kenapa orang ramai ni gini? Why? Tapi bagi saya nampak saya suka. Saya enjoy, saya nampak begitu ramai because Saya setuju. susah kita mau nampak orang macam ini, Pak. Macam orang bilang mengamalkan gaya hidup sehat. Betul. Penuh trek. Lorong 2, lorong 3, teriak-teriak. Begitu Macam pasar ikan je saya tengok. Rezam tidak pandang itu sebagai salah satu mungkin kekurangan daripada segi facilities ke apa dan Tidak. sebagainya. Itu Tidak. antara tidak Yes. mengganggu langsung latihan. Bagi saya kan tidak mengganggu pun saya punya training. Cuma sekarang ni seseorang tu coach, macam mana kau mau handle? Okey. How Creativity dia lah. coaching skill kau macam mana kau mau Critical handle, thinking kau lah ni kan, Yeah. macam mana Macam kau mana buat? kau mau fikir, macam mana kau mau kasih jalan tu training. Kau tidak boleh kasih stop orang. Itu stadium bukan stadium saya. Betul. Itu kerajaan punya stadium. ya, ya, Sama ya. orang ada orang cakap, ini kau tidak boleh lari. Tidak, itu bukan stadium saya. Siapa-siapa pun boleh masuk. Kadang-kadang orang cakap Aris kontrol ni stadium. Bukan, saya tidak pernah kontrol stadium. Saya tidak pernah larang pun. Masuk. Tolak ansur. Lorong tu semua. Terima kasih. Satu jawapan yang cukup mantap. Stadium Kenapa? bukan kita punya, semua orang punya. Itu betul. track semua orang punya. Saya tidak pernah conquer itu bagian saya tidak. Ya, tapi kadang-kadang orang segan. Tapi bagi saya datang and run. Saya tidak akan pernah larang kamu datang sana lari. Betul. Ya. Ini Okey. yang kita mau dengar sebenarnya Betul. kan. Okey, ini yang soalan tadi sebelum saya throw break tu saya mau tanya. Tapi belum sempat tanya, terus tiba-tiba Wan masuk, gitu kan. Iya. What does the future hold for RS? Apa lagi perjalanan masa depan yang belum lagi tercapai dalam planning dan yang anda berdua mau tengok berlaku bukan saja for RS, for the athletic world in Sabah. Tadi In Sabah. Rezam ada sebut Olimpik bang. Okey, itu salah Olimpik satunya. kan. So macam mana? Apa perjalanan untuk mencapai cita-cita tu? Okay, so benda ni actually general lah. Okay, kita bukan tengok kepada RSAC itu saja. Sebab RSAC ni sebenarnya dia kira macam batu loncatan. Okay, platform yang kita mau Sabah Atletik ataupun Malaysia punya atletik ni akan terus berkembang. Sebab kita tengah develop dari peringkat akar umbi. Okay. So sebelum ni memang ada pembangunan tu, tapi dia tidak seagresif yang start 2022 ni. Okay. So kita cuba besarkan nisbah. Okay. Macam contoh, 100 meter dalam Sabah ni kita boleh buat satu nisbah 100 orang. Okay. So tidak mustahil dalam 100 orang kita akan dapat itu mutiara dia. Okay. Itu diamond dia. InsyaAllah. Amin. Okay. So itulah targeting kami. Okay, dari RSAC dan untuk Sabah Atletik tu sendirilah. Diorang selalu buat tu Coach Wan. Setiap puasa selalu. Ya, betul. So Yang tahu-tahu. So sekarang ni future for RS Athletic lah. Apa yang saya fikir, saya kalau boleh saya dalam kita di Sabah ni kan, kita memang matlamat satu saja. Kita mau be a champion. Kita mau kita mau keluarkan satu produk yang paling bagus dalam kelab. Bukan not se RS Athletic. Kita tunggu dia dari Beruang, dari
dari CSC, dari Semua lah. Tuaran, whatever lah klub. Kalau boleh kan kita bekerja sama untuk melahirkan satu atlet yang champion. Dan juga bekerjasama dengan sekarang ni RC Atletik ni pun tengah bekerjasama dengan Sabah AA lah. Kita tengah bekerjasama dengan Sabah Atletik 2022 dalam persatuan, dan juga klub-klub semua di Sabah ni untuk membuat satu program for next year. Untuk kita buat satu program untuk lebih mantap, lebih teratur dia punya perjalanan atletik di Sabah ni lah. Itu harapan saya lah. Harapan saya untuk bukan CP klub, saya tadi semua klub di Sabah dan semua POD Olahraga dan di Sabah tu. Secara umum lah kan. Secara umum. Itu impian saya, supaya kita mempunyai satu atlet yang berkualiti dan disegani di Coach, Malaysia. untuk konteks lah kan sekarang kan yang tidak tahu tidak berapa mengikuti dunia olahraga ni. Sabahan lah. National team dan juga yang di Sabah sendiri, macam mana kita play level? Would you say? Ya. Saya tahu ada Andre Anura di KL, ada siapa lagi atlet-atlet kita, dan macam mana coach tengok level kita? It's not bad atau for me, for Sabah now, dia level dia sekarang tengah meningkat, tengah level yang tinggi. Kita boleh tengok berapa orang wakil Malaysia. Ada Andre, ada Aisyah, ada Hansen, ada Pangeran, ada Mark, ada Chelsea, ramai. Zaman saya satu orang. Rezam Shah from Sabah. But now I see more than 10 atlet dari Sabah wakil Malaysia. Yes. But zaman saya hanya satu orang, maybe 2 orang. Fatin. Betul. Saya nampak nampaklah pembangunan di Sabah ni makin bagus. So sekarang kita perlu cabarannya untuk maintain benda tu dan lagi banyak kan. Dan manajemen tu kan lebih mantapkan lagi. Setuju. So that's why saya cakap kita kena bekerja sama. Kita tidak perlu ada permusuhan di Sabah ni. Kita berkongsi pendapat dan sokong. Best program. Yeah. Itu the best lah. Okay, so tambahan sikit lah, macam Rezam cakap ya. Dalam Sabah tu sendiri kita mau melahirkan atlet yang berkualiti. So RSS ini sendiri bukan untuk menjadi pesaing sebenarnya. Kita macam saya cakap tadi, platform untuk kita keluarkan idea supaya mana-mana kelab yang ada pun boleh keluarkan idea, and then dia jadi satu idea yang lagi mantap untuk Sabah. Contoh kursus kejohanan yang kita mau attract dari luar dari Sabah. So this time kita mau yang Sabah banyak keluar. Sebab selama ni kebanyakan Sabahan keluar, and then ramai yang tidak dapat keluar sebab kos kapal. Tapi bila kita ada platform kejohanan lokal tu sendiri, so peluang tu lebih banyak kepada akar umbi. So itu yang kita mau kekalkan dan mantapkan lagi dan komersialkan sukan olahraga ni supaya menjadi sukan pilihan selain daripada bola sepak dan yang lain-lain. Okay. Last but not least, silakan coach. Last kali saya di sini, saya ingin mengucapkan terima kasih lah kepada orang-orang yang belakang yang support saya selama ni, terutamanya Majlis Sukan Negara, KBS, Kementerian Belia dan Sukan Sabah, Lembaga Sukan Negeri Sabah, dan juga Persatuan Negeri Sabah, dan juga POB, Persatuan Daerah Kota Kinabalu, dan kepada semua coaches-coaches yang Sabah ni, mau juga ataupun parents yang support saya, dan juga saya punya isteri tercinta yang di rumah yang support saya dari awal sampai ke atas ini. Alright. Okay, coach. Nama isteri Ariana Idris. Alright. Okay. Thank you. So, Coach Wan, ada apa-apa yang mau sampaikan, especially pasal RS juga? Pesanan kira menyuruh lah seruan dia kan. Macam campaign pilihan raya. Tidaklah. Mau sudah. Memandangkan sukan olahraga di Sabah tengah berkembang. Okay, so kita mantapkan lagi. Sebab macam saya cakap, kita bukan perlu persaingan. Okay, klub ni bagus, kita hormat. Kita perlu persaingan di padang yang sehat, bukan untuk bergaduh-gaduh sama sendiri. Kita perlu ada satu mindset yang atlet klub ni bagus, tapi bukan kita untuk blame. Kita cakap klub saya pun akan mau bagus juga macam seperti dia. Macam mana dia boleh dapat bila begitu? Kita ada mindset yang begitu, satu masa nanti Sabahan akan jadi pengeluar atlet olahraga untuk Malaysia. Itu juga lamat-lamat tinggi. Memang kita sudah buat sekarang. Betul. Teruskan dan besarkan lagi. Betul. Kita mau lagi yang berkualiti, yang pergi world, nama yang lebih tinggi dan boleh menyaingi nama Rezam
akan datang. Amin, Alright. amin. Dan kami juga doakan yang terbaik untuk RS Athletic, untuk Coach Rezam dan juga Coach Wan sendiri. Dan saya ada cita-cita sikit lah. Saya mau mungkin dalam masa down the years ataupun 6 months from now, Coach kembali di sini dengan atlet yang kita boleh banggakan, yang boleh kita bercerita dengan mereka, atau mungkin dengan event-event yang banyak sebenarnya kami mau sebut tadi tapi tidak sempat. Okay. Tapi kita ada coaches sendiri ada plan mau buat event-event di Sabah untuk olahraga ni sendiri yang kita akan ceritakan di kemudian hari. Dan saya lama sudah manis. Kalau saya tengok kan macam ini, kalau saya kena impit tidak terbangun je. Cuba kau tengok botong dia botong. Kau tengok. CP ni besar juga, boleh juga tahan. Tapi kau tengok Rezam punya. Berapa kali sangkut di pagar Rezam? Apapun, thank you very much coach. Terima kasih RS Athletics. Terima kasih semua. So guys, thank you for watching Rezam Shah dan juga RS Athletics. Semoga apa yang dikongsikan oleh mereka, orang bilang tu kita boleh ambil sebagai batu loncatan dan semangat untuk negeri kita tercinta. Betul? Right? Closing right? Tidak begitu spesifik, Tetapi tapi realistik. realistik. Teruskan bersama kami selepas ini dalam Kau apa tahu? Dia tukar apa kau tahu? Lagi satu kali di dalam kau apa tahu? Kau apa tahu?